Shvngbe svng pàmvrà dèshv́ng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní íe. Mvjòrì svng go we vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònøng rì namaqé, ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng nashì dvzv́rà nìni, ngà paqdv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng. Pwálv́m wani ngà nø nøtkøn nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt nashìrà lá èlún lúngnønge. Kadø íe wani ngà paqdv̀ng nø rínàm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tashì lún bǿshà we mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø mvjòrì shvngbe ang pvppúm yv́ngø nashì lúnlv́m rvt ègoìe. Døngman dø døngman lòng taq nashì lúnlv́m lòng svng ang taqkèní cv́nshì lúnlv́m rvt dvta nòe. Pwálv́m wani ang nø nøtkøn nøt vl nø cipshì nøt v̄le. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalòng mòngkà ciqí nø Vkàngpè Yesu vdùng taq nøngmaqí wàì we bv̀nlì dvzaq dvkv́ngshàì we bv̀nlì vrv̀m taqø nøt shvlø̀m lùng nvng dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt nònggùng kùngà vtoshì lúnlv́m vl dang dvkv́me. Nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taqø vhǿm vdu we bv̀nlì døngjá rì svng tubø̀m dvbvnglv́m tvrà dvtúlv́m rvt Vkàngpè Yesu nø rvtø̀ vrv̀m nøngmaq nvng tiqdø tap wa vl dang dvdvm dvzv́re. Vkàngpè Yesuò mvkuk dvdí shóngnøt vdùng taqø bungzøp wáshì nø tiqdá vsvng kaq Vkàngpè Yesuò shóngnøt svng dvtit tvlē weí nøngmaq taqkèní gø mòngzø̀l lòng nvng mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt svng dvbung lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m í daqe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq dvzaq dvkv́ngshàì we bv̀nlì vrv̀m taqø Vkàngpè Yesu svng kv́mnøtní vnvpshì nø tvlēshì laq lúni. Vkàngpè Yesuò vpǿ vtvng ring vtvng mvkuk dvdí shóngnøt nø nøngmaq svng angshv́r wáshì dvzv́r nø nònggùng kùngwà dv̀nzø̀ng dvzv́re wa lòng svng vkvt dø shvdǿme. Mòngkà vtashìnøng we shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.